Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw tilawas, naguurnong dagiti adalan, imbalunet dati balay, gapota mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda, adda kumatal na kada kayo kinunana, sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan, ti pannakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti ama, kastamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy, sinang awan na ida ket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo, no pakawanan nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda, no saan nyo apakawanan ida, saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada, ni Tomas a maawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti daddo mga adalan kenkwana a nakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, no jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kadagiti ima na, wenno masagid ti bakrang na, jak to mamati. Talpasan iti maysa alawas naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay, ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan, ngem imay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo, kinunana kadakwada, sana kinuna ken Tomas, ikabil mo taramay mo ditoy, ket kitaem dagiti imak, igaw at mo metta imam, ket arikapem toy bakrang ko. Pokawem tadwadwam, ket mamati ka. Apok ken Diyos ko, kinuna ni Tomas, kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi tanakitanak, nagasat dagiti mamati, nupay didak makita. Adupay dagiti nakakaskas daaw apagilasinan nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na, ngem saan ana isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro na isurat da, tapno patyenyo, ani Jesus isu ti Kristo nga anak ti Diyos, ket babaan daytoy apammati, maaddaan kayo kuma iti biag gapo ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Let us welcome one another. We have here with us from Seattle, USA. Welcome to the Philippines. Diyan mo na taga-ano dagitoy ka bisita rin nga daduma. Nagapon nyo Apo. Santa Maria Ilocosur. Benguet Abra, Nyapay. Mintenes, Santa Cruz, they are here. Of course, Dinareten. Okay, welcome Apo na bag nga bigat tayo amin na siya ata nagtitipon tayo manen. At dito nga experience ko, jak pulos malipatan. Grade 1 kami pa lang idi. Jak dihang kami nga nag-kinkinder, awon pa ilati kinder kada preparatory idi. Nga dapat gayam taga Pangasinan kada taga welcome Pangasinan, tadi yung magkunadi kayo agimon. Ket idi titable mi idi daytoy ngay nalawang kasla lamisaan ngem na baba plus ti kaabay na ti tugaw mi dagiti palangka ko nami met nga babasit gaya sa ti sursuro ni ma'am nati idi dagiti babatit nga palangka kas dagiti ubing kas jay jak ammo no anya tinaknakan mo dati mistrami talaga nga nakamula di pano jak pulos malipatan anya mo ta bigbigat met. Diyan mo no first period pa ilaang, diyak ibagbaga yanagan diyan mistranda taga Salcedon sa datoy nga naikamang ijan. Nagdakkel nga mistra. Gabigbigat adda imutot. Numnumot aditi agat itlog nga di nga nabilag. Kaadda kinsango ngem siyak maikadwaak. Iji may akin kasdi nga akin laod nga lamisan. Iji may samot di kaadu kami naparikusan kami. Kunana Rufo. Gapot sino yung motot? Sino nga rod mo ti ag-volunteer nga mangibaga nga wunmot? Kagridwang kayo nga timmangkan. Kakuna na Rufo, angutem man. Hapo siya takin assignment no sino ti angutek no sino ti motot. Usto dato yan nagagululbod. Inangot-angot ko diyan ti ubot da lamang mo da kay mamakaya day jay.
Inangot-angot ko dyan ti ubot da, idinalpasa kong kunak, sinaw ko na, awamot ma'am, ngam naangot ko timutot di sangok. Jak amo no, manangaasi ak, maasyanak ta baka mabaot, wano nagulbudak. Kada kayo agpili, niya ak ijay, manangaasi wano nagulbod. Lada kayo man di agad-decide. Tadya mo, agungutan di dyan mestrami. Kabaka no, imutot, adya mo ano, apay, wala karbangan ng umutot-mutan. Basol na nga ta, kung makasuron di dyan mestra. Iso di ko na, grade 1 ak pala ang manangaasi ak idin, iso siguro nga nagpadiak niya. Kita nyo manangaasi ako, bye-bye, amo di pa nagulbod ko kin mestra ti, ad-ad na nga napatag di pa ng kaasik di dyan, tumangtangkan gamin siguro, dandani rumuwaran iso nga ngagkut-kuti di dyan, sangok. Kakungkunak, aging gana tata, no kumano adda kolor ti otot, di hanak ko mga nagangangotaan. Siguro no napinpintas ka mo't apo pink, dakam nga tanga burangan, niya nga tati kolor ti otot, niya nga tamo ti kolor ti otot ti chismosa. Wano adda ko maangot ti sangaw. Kita niya na, gangot ta sangaw na, makitkitam pala. Apayang amin nga kastoy kong kunatayo, we have to accept nga adda dagitay hantay makita nga banbanag, but they exist, saan? Adda dagitay hantay nga makita nga banag ngam addada. Air, makita yung idurduron ti angin daytoy badok. Ngam hanyo makita di anginan, makita yo ti angin. Sound, sao. Oray ni Apo Jesus kunana ken dagiti adalan, sinang-awan na ida, awaten niyo ti Espiritu. Handa na kita. Ngam adda Espiritu. We have to accept nga, haantay laang nga agrilay iti matatayo, taday iti matatay no dadumak, deceiving, di yan, madeceive tayo, malilaw tayo. Ipagarob mo, wow, naghuli, apaya ka na, niya makimisa, nagsanto, apo rinukar, magayam ti kararwa na makalilaw ti kita. Spirits, ni Rufo, nag-combine ti tao nga bagikan kararwa, no si Mina di kararwa, agbalin nga bangkay, adda spirit, they are here, adda toy, hantay lang nga makita, ngam na par, adda. Iso nga hantay nga agrilay, laeng iti makita. Takunan ni Tomas, ang dadtoy, niya tinapasamak, nag-uurnong dagiti adalan, nakabalunot, close, nakalak. Simrek ni Apo Jesus, the glorified body, not bound of space and time, kunanda diya simrek, peace be with you. Tal na kumatiadda kada kayo. Umuna nga pa nagparang awan ni Tomas, the doubting Tomas, apaya nga singin, kunada singin, ti pangawag dakin Tomas, apaya agdua-dua nga rod. Nagdua-dua di panunot na. Kaya di impadamag da, oy nakita mi ti Apo, kunada, amoy ti kunan ni Tomas, jak pati, jak kita, ubot mo, nangisait. Kapamindwada nga nag-urnong, addan ni Tomas, simrek ni Apo Jesus, anya ti kunan ni Apo Jesus ken kuana tal na kumatadda kada kayo kunana. Tomas kunana iarikapom da nagnaan ti lansa, dayay rinaem ti bakrang ko nagnaan ti duyok. Pokawem tadwadwam ket mamati ka kunana. Kanya ti kunan ni Tomas kanyana, Apo ken Dios ko. My Lord and my God, kunana. Anya ti kunan ni Apo Jesus, mamati ka gapota nakitanak. That is for Tomas, parakin ni Tomas dayjay. Ngam addamot para kada tayo. Anya ti kunana, nagasgasat dagitay mamati, no pay didak nakita. Parakan niya tayo daytoyen, mamatpati, uray ditay. Agtaros mga dungsan sa data. Tungod mo, nagasgasat dagitay mamati, no pay didak nakita, nakaraman tayo iti dayta kinagasat. Anya pa'y tinagasgasat nga mamati, uray dida nakita. In our first reading, gaputan nangagas da Pedro ken ni Juan,
ija inti templo, di naminsan nga aldaw ti reading tayo, lugpi pilay. Dumaw-dawat ti palimos, ngam ko na ni Pedro, awan ti kwartak, tila maitid ko ni Jesus nga, da kanyak ko na bumangon ka, timakder na agasan di pilay. Tata nagdinamag day jayan, dagiti tattaon innala da dagiti masakit da, inlinyada jayan ti templo. Kati sigun ti description da iti umuna nga maibasa, uray laeng dagiti malabsan ti anniniwan ni Pedro, lumaing da, wow! Nanggagyo dyan na ibasa haan. Hindi kasama dumdum nga, anya dengdeng ganyo yang amen. Kunana, uray dagiti laeng malabsan di anniniwan ni Pedro, lumaing da, pamati uray handa nakita ni Apo Jesus, nga nagungar, ngam di pamati dan, nga babaen ken ni Jesus mga agas ni Pedro, limaing dal, anniniwan laeng dayjay. Katat na maiapply kanya tayo. Ramrambakan tayo, tinawan nga panagungar. Kasalsaludsudan tayo, ayan na nga minti panagungar. Uray hantay nga makita, ladawan ani Kristo nga nagungar, nagramrambak tayo, idirabi iti Sabado, diyak amo ada kayo, no, imay kayo, napanggay sa among nagpupulutan ngamin ti tiltilapi at takarayan kada udang, nabartek kay mga imayhan nyo mo na puuta. anya ti na gunod tayo. Inaramid tayo, pinabarutay ti apoy, pinabarutay ti danom, rinambakan tayo, tinasanton a misa, indeklara tayo ti panagungar, kalpasan nga nagungar inya ti inaramid tayo, nagsabot-sabot tayo pay. Kuno imay ka, saka nagawid nga awan ti epekto na kanyam, kasla ka lang na pan nagbuya ti dancing contest ita ni Plaza, kasla ka lang na pan nagbuya ti Zumba, break a heart, don't break my, awan laki sa bali maamuyo nga salan, break makauman, basta kung sumala ti RIC, break a heart, awan lang sa bali mga tokarin ay, hindi ko na kisisiwitan. Kanapang kay nagbuya J Plaza, sino nangabak, sino may mayati performance na mano premyo awid nalpasen. Kanukas J mo, di attitude tayo nga imay ditoy, imay tayo lang nagbuya, ngam awan epekto na kanya tayo, awan mamaay na Hindi ko maimay tayo nakipagrambak ni Apo Isus nga nagungar di liturya tayo, haan nga pabuya. Isugarod nga, namayat adagitay sala, adagitay medyo mabaakan mo, adagitay angels tayo na Apo, hallelujah. Adan to ako light mga agdumdumog ti bartek na nga, agbangbangkingan ni Apo Santa Maria nga awawit, di dalaki masimpan. Kuno pabuya la di inaramid tayo, awam mo't epekto na kanya tayo, uray no mano nga panagungar. Anya ti iyawid mo. Di os-osto nga panagungar, haan nga di laeng selebrasyon, idinagawid tayo. Adda ka di umuna, anya ti imbaga ni Apo Isus kadakwada, adda ko matal na kada kayo. Kapya. Na adda ang kadi-kadi ti tal na. Nagawid ka kadi nga, napnagapota amom nga ni Kristo kanagungar. Ado na kita'y banag nga kuna tayo nga haan nga makita. Unan tayo makita ni Apo Isus nga nagungar. Ni Sister Faustina, tikay naudi nga nagparangan na. Haan nga agparangkan niya tayo. Nga mariri na tayo. May sapay na kiti banag nga tayo nga makita. Iso na kita'y feeling. Espiritu. Espiritu ti ayat. Love. Napadasan nyo nagayatan? Namnatay? Ay, ampak. Haman kanumat, addakan mo iday. Ngam inungtan ni nanang na hanga nagsubsublin. Ayat. Hamo makita. Makita mo ayan ni ayat ita nga nakaigan ti red horse nga napaay. Anjak to nga agare man. Kung nanangarod ni ayat ita. Makita, hamo makita. Ngam marik. Asi. Hamo makita ti asi. Makitam di tao nga mga asi kindi di kaasyan na. But the asi itself feeling, haan nga makita nga mariri na. The same with panagungar. Isumat laeng ti panagungar. No haan tayo nga rinaan ni Kristo nga nagungar, no pabuya laeng ti panagkuna tayo, awan epekto na kanya tayo, awan ti kalma nga adda ti kaunggan tayo. Anya ti epekto ni Kristo nga nagungar kada tayo, iso di adda kapya.
No adda kapiyat ta kaunggam, uray no adu problema, no adda tal na ta kaunggam, uray no kas ano ka adu tiriribok, mamatpati ka agbibiyag ni Kristo ang nagungar king ka. No ti kaunggam ka, dagita. Haamo mari na nga adda Diyos, hamo mari na nga adda bendisyon na nagado ti grasya ni Apo Diyos kanya tayo. Adda pagkurangan ti lubong tamo nga perfect. Ngam no gamin no sa balit na kapukusan tayo, haantay mariri na ti bilag ti Diyos kanya tayo. Damirfak nga adda mangisakit kanya, hang kamuuna agbarbartekan, alakay, kalakay kan. Nya baby ang yaw, matay tayo tumala amain. Nya kamutin nanipod pa na yanak dagita anak mo, ka aging gana nga matay kan, kan to payla, adda mo pa nagbaliw. Kunadda pala pamilya nga mangilalakan niya, may kayat ti maawanan ti ama, may kayat ti maawanan ti ko, nanang hang kaunay nga makipunpunsyon, apaya high blood kagarod, adamat agas. Nadda pala mangisakit kanyam, isi pamilya, kakaasyan na ka ti Diyos. Nadda pala agpakumbabakin mga asi kanyam, manang nga asi ti Diyos, no daddo magaming ka awan time tayo nga mangdengeg. No daddo mangamin ka awan ti oras tayo nga mangri na di ayat ti Diyos kanya tayo. Iso nga uray no mano nga panagungar, uray mano ti ibagbaga tayo dito nga rambak ti panagungar, awan tulat ta. Iso garod nga dapat akadamot gundaway tayo addamo panawon tayo ikantay ti panawon nga mangri na. Ti kinaman nga asi ti Diyos kada tayo. Ngam no ti pala nagyan ti pusom ka, aging gatat ta, dandani ka pumusayan, nap-nap no ti guhura. Nap-nap no ti apal. Nap-nap no ti sakit tinakam. Kas ano nga rod nga adda kalma. Satay la mapastrek ni Apo Jesus, dito'y puso tayo, di kablaaw na kadakwada, adda kumatal na kada tayo, sala adda umay tal na, kalma kanya tayo, no ikaten tayo dagitoy. Tapno adda epekto na ani Kristo nga nagungar. Tapno adda epekto ni Kristo nga nagungar, depende pa itaisem yo, kitaan nyo taisem ta, ilibas yung nga kitaan taisem ta, kaarubayo ka kaslala, kaabayo ka kasla Biyernes Santo. Kunani po Francis, the late Pope Francis, anya ti kunana, da kayo a religious, da kayo a papadi, don't forget your sense of humor, kunana, adaragsak yung agserbi. Tanawan ragragsak yung agserbi, kunana, nabuya yun da impos da, tarupam ka no na awan ragsak mo nga agserbi, kasla na iuper tiso ka. Iso kita nyo tarupay, kasla na ka-uper tiso ka. Adamo nag-message kanya, ta impos ko da ijay, in repose me. Kunana, don't forget your humor. Be joyful. Kunani Apo Santo Papa, late Santo Papa, adamo nag-message kanya, nagaduda kunana, Apo, pangasiyo, hanyag ikatin, ati ragsak natin, apaya, dagiti mo papadi mi nga daduma, apaya, nagigyan da pa iti ayan mi, nakamirug-rug da, uri na panggam agmano, kasla dalaga, ampon. Kunak, haan nyo nga karurod ida, adulan na iranalaeng nga adot pampanunutan da. Adot ti programa pampanunutan na baybayan nyo. Ikararagan nyo. Hang kay marurod, maasyan kayo. No di padi ka haanin nga makaisa, maasyan kan. Adulaunay ti pampanunutan, adulaunay ti buong ti ulunan. Kastamat ta kaabay mo. No din pa'y mapadasan ti umisam ti usto. Po niya lang, nagbiagam dito yung lubungan, kalbaryo nga agnanayon. Ado gamin ti problema, Father, sino ayat ewan problema na. Ado gamin ti pakarikota, sino ayat ewan pakarikotan na. Ti kadakilan nga problema, umapapal ka. Allah, piapa dya ka aroba min, Allah, apa, ipakulam kun saan, apay nga nagasgasat ngam siya. Dijiti may isang epekto ti panagungar, ragsak, joy. Uray na sulit, uray na rigat. Even life is hard, kunan niya po Santo Papa, the late Pope Francis. Be joyful. Agragsak, epekto ti panagungar. Isungarod nga nang nagawid kay may nakipagrambak, addatal na ti kaunggam, uray adda panlubok ti biyag ni, yes, addatal na ti kaunggap.
Ori ado pa karikutam, adda exam mo, adda sakit mo, adda pa yes, be joyful. Ori na niya ti pa karikutam, adda ragsak nga iyawid mo. Dahita ti bunga ti panagungar. Wanhan tayo makita ni Apo Isus nga panay nagungar. Ngam no nanaman tayo, no rinaan tayo, adda panagungar. No tila makitkita tayon ka, dagitay madi iti kakabsat. Nagrigat nga katongtong-tong tay tao nga, amin nga ibagana ka, dagitay dakes iti kabsat na. Natay. Dead. No awanan ti ayat king ka natay kan. Agbibiyag ka man, mangmangang ka, nagadupay ka nam. Ngam, kinagpaiso na, no awanan ti ayat tapusom, no awanan ti asi tapusom, basically dead. Domingo ti kaasi, nagmayat. Anya ti kadakkelan nga asi, the name of God is mercy, kunana dayjay, ni Santo Papa. Tinagan ti Diyos, asi ti rupa ti Diyos, asi babaan ken ni Apo Jesus. Awan ti kama, imagine nyo, awan ti serserbitay nga tattao, bimaba ti Diyos, babaan ken ni Apo Jesus, gapo ti kaasi na kanya tayo, kinayat na kanya tayo, iso dayta ni Apo Jesus. Kagapo ta manang nga asi ti Diyos, kinaasyan na tayon, dayta ko maumuna, agyamang ka. Anya mo ti misyon mo, mga asi ka. Ada napadasan nyo nga kinaasyanan, awampay. Syok, adi ka asyan. Kaya mo kasi kama aming gamin. Hindi ka eskwela ak mga naangot ko ti utot na kinaasyak mo. Di kayo magridwanak pala ang manangaasi akon. Maasyanak nga mabaot na guyong magamin di itsura di mestra nga nakabaot. Haan di jay ko na, mga, no, kinaasyan na ka ti Diyosan. Padasam ti mga asi. Inner joy ti addad toy. Adda ragsak ti kaunggan. Adda tal na ti kaunggan no mga asi ka. Dayta ti mensahe na dayta panagungar. Iso nga ti ragsak tayo, haan nga di ka ado ti sanikwa ulit-ulitin tayo, haan nga di ka nga to ti position kadaadal ulit-ulitin tayo, no adda dagita well and good. Ti us-us to nga ragsak ni Kristo nga nagungar, no iranod mo ni Kristo ang nagungar. Mga asi, agayat, siraragsak nga agserbi, uray no, adda pakarigatan na. Dayta ti Kristo nga nagungar. Katatangarod ikawustay ni Kristo nga nagungar, haan la ka di nga pabuya, uri di na santuan amisa. Awaten tayo manan ni Apo Jesus. Haan la ka di ang agpatinggad toy. Agawid tayo ang siraragsak, agawid tayo ang natal na. Agawid tayo ang adda kapya di kaunggan tayo. Apaya, awaten tayo nga rod ni Kristo ang nagungar. Rambakan tayo, hantay lang nga rambakan ditoy, rambakan tayo, ijay, balbalay tayo, ijay, trabaho tayo, rambakan tayo ni Kristo ang nagungar sa dinno, ijay, gimong tayo. Dahita ti os to nga kaipapananti panagungar, haan lang nga dito unag ti simbaan. Nalakakabsat, ti epekto na ni Kristo nga nagungar, ayat ken asi. No, mapadasam ti agayat, mapadasam ti manang nga asi, no padasam nga ikan ti kaasi ni kabsa mo, ibibiyag mo ni Kristo ang nagungar.